O Del te suncol tume, e pacha le Devleski t'avel pe tumende, a šukar žene t'aven opral. Me kas t'aven žene. Aven opral, aven opral, mangav katar le phral. Ažukeras tume, suncol tumen o Del. Mangav te ramon mange te si kaj šunen mišto. Lolja, šunđol mišto, šavorale? Amen. O Del te suncol tume, e pacha le Devleski t'avel pe tumende. Ažukeras. Souhaitez-vous découvrir les sens cachés des Saintes Écritures qui se sont perdus dans les traductions au fil des siècles ? Ašunen savore, mai xančelas ame, e pacha le Devleski t'avel pe tumende. Mangav te ramon mange te si kaj šunen mišto, te si ke žal. Shalom, pastor Janko, e pacha le Devleski t'avel pe tute. Mai ažukerav 2 minuti, las ame, sa kadja ašela opral. Amen. Adžes kamas te putras kado džes le Devlesa, aj sas ma rači telefono katar le phrala na Argentina, na Sud Amerika, aj ramosarde mange, dine manca duma ke opral pa 60 žene sijas bade katar kado nasvalimos. Aj vi terne, vi phure, mur, žuvlja, aj mange rudžimos katar Europa, žutimos katar le phral, katar le khangerja. Aj kon godi ašunela te nikeras kadja e Sud Amerika ano rudžimos. Aj sa le phral, sa le khangerja mangas rudžimos, aj pacha, sastimos pe kadala phral, anda Sud Amerika, na Argentina, na Meksika, anda Peru, aj kaj godi si nasvale, mangas o suncomos, mangas o vast le Devlesko, o vast le Kristosko pe lende. Aj adžes kamav te putras pe kado sas ma gindo adžes kaj avilo mange, butivar ašundjam les kado divano, butivar sas phendo, adžes kado divano si pa jek žuvli kaj sas nasvali de 12 berš, savore žanen, kado ramol pe ano Marko 5, 25 ži ka 34, ramol pe ke 12 berš sas nasvali, aj varekaj adžes, kadja phe, kaj si ramome ane vorba le Devleski, kamel te del ame testimonio, témoignage, so kerdja lake o Del ane lako trajo. Kames te žas manca ma angle, ramosar mange, ramol pe kadja phe, ke zurales nasvali sas, zurales sas dukhadi. Aj codja sa pesko pačamos ane l doktore, ane l manuš, xalja vi peske love, aj savoj sa resli te dukhal la, savoj resli te bešel nasvali, nas la kanči ljako. Xasardja sa peske love, peski vreme, aj le manuš, le doktore, le špitja ane kodja vreme, či kerde lake kanči. Kadja ramol pe ane vorba le Devleski, ma jek lašo punto, aj kado punto kamav te anav les tusa adžes. Ašundja pa Jezus. Ashundea pa Cristo. Ashundea pa o liako kai trubulas la ane lako traio. Ai kai ashundea bari lovare so ane late, kai bushol pa chamos, so ashundea lia traio ane late. Ai ramol pe ke thodea peske ano gindo musai te as bav kadale manushes kai bushol Yesus. Musai ane kado djes dea pe varekai yekhake te azbal le Cristos. Ai djes phendea peske me musai te azbav le Cristos, ai janav ke te azbava les si te saschuvav. D'acordo san mansa? Mangav te vulaven le phralensa, te vulaven le pheansa. Ai kado si vi le manushenge kai si nasuale, kai si ano problemo, kai si ano nekazo, kai nakhen katar but problemura. Ai vi kodola kai chi janen le Cristos, kamav te tsos kan mishto zurales. Ai phendea peske ane pesko gindo varekai: Kako si o Yesus kai trubul ma. Kado si o liako. Musai adjes te kerav sar te kerav. Marka ke si narodo. Marka ke si but kompania. Marka ke kadia phe sas shudini, musai te phenav, pala lako nasualimos, nashchi pasholas pasha kompania, nashchi pasholas pasha narodo. Ai ramol pe ke dea pe gindo, ai phendea: Kerav sar kerav, adjes musai te azbav le Cristos. Ai kadia vi kerdila lake. Te jav angle ano divano, ramol pe ke azbadea le Cristos, ai kodia phe sastili. So kames te phenes, Iani, kadala storiasa, kadia paramichi, kado divano, kai si ane vorba le Devleski? Kamav te phenav tuke, ai te zurarav cho pachamos. Te dav tu kurajo, te dav tu mago varekai, te phenav tuke, te pashos pasha Yesus. Te phenav tuke ke cho liako si o Yesus. Ai ke trubul tu ek azbaimos lestar. Cho pachamos trubul te azbal le Cristos. Ramol pe ke zor anklistea ana Cristo. Kana tu pachas ane vorba, kana tu pachas ano Yesus so kerdea, sastios, liberis tu, parujol cho traio, parujol situaciona. Pervo punto baro kai si ane kado divano, trubul te arares ke si tu problemo. Trubul te arares ke san nasualo. Trubul te arares ke si vareso ane cho traio kai nai mishto. Ai ramol pe ke kadia juvli sas nasuali, ai trubulas la ek liako. Te na araresa ke si tu problemo, te na araresa ke san nasuali, nasualo, te na araresa ke chi san vorta le Devlesa, trubul mai anglal te arares ke trubul tu. Vi e repentance, vi o keimos, te na araresa ke san bezexalo, chi trubul tu o Cristo, chi trubul tu o liako. Ai kacha juvli arardea. Zumadea sa. Halea sa peske love, ai mai but halea sa peski vremea. Sode vremea hasardea kal dohtora, kal manush, ai nas la liako. Pervo punto baro kadia phe, kai dela ame testimonio adjes, arakhea o liako. Arardea ke trubul la vareso katar o Yesus. Ai adjes kamav te phenav tuke, trubul tu vareso katar o Cristo. Te nai, te ke chi san mishto, te si ke arares tu dur, te si ke arares tu problemo, te si ke arares tu ke o Del chi ashunel tu, te si ke arares tu nasuali, nasualo, te si tu problemo ane cho kher, che shavensa, che familiasa, chi janav tu, chi janav cho problemo, ma janav te phenav tuke vareso, ker sar kacha juvli, pasho pasha Yesus, pasho pasha Cristo. Na mai hasar chi vremea. Na mai zumav te ha che love nai gor kai. Azba le Cristos che pachamasa. Azba le Yesusos. Ai kacha juvli kadia kerdea. Dea pe yekhake. Na mai phanav che akai phen ke sa mishto kana si sa nasul ane cho kher, kana si sa nasul ane cho traio. Na mai hohav tu tut. Na mai hohav cha familia. Na mai hohav che kopanon, che vortakon. Ai zumaves te jas ane lumia, phenes sa mishto, asas, has, bes, ma po meraite rovel cho ilo. Na mai hohav tu. Pasho pasha Yesus. Ai kacha juvli dea pe yekhake. Chi mai kamlea te beshel phangli, chi mai kamlea te beshel ande kado nasvalimos, ande kado problemo. Sa so kerdea, chi anklistea la ke kanchi. Zumadea kal doktore, zumadea kal manush, barvali sas, halea sa pesko barvalimos, ai mai but khasardea sa peski vreme. Sode vreme mai mekes te khasares? Kai kames te khas cho manjin, kai kames te khas chi vreme, che love, chi zor? Chi arares ke trubul te pashos pasha Kristo? Chi arares ke trubul te pashos pasha Yesus? Duito punto baro, ashundea pa Yesus. Sodivar ashunes pa Yesus, sodivar ashundean divano? Sodivar aven ka che kan, ai sa tu chi des tu yekhake, sa tu chi barol vareso, sa tu chi lel traio vareso ani tute, ma kacha juvli, ajes del ame testimonio, voi ashundea, thodea pa chamos, ai kadea kerdea, so phendea, kodea kerdea, me azbav le Kristos, ai me janav ke si te sastiovav. Ajes ashunes e vorba le Devleski kai si juvindi, kai si la puteara, kai si la traio. Apo ajes ker sar kadea juvli, azba le Kristos. Mek te barol kudo pa chamos ani tute. Ai ani kacha juvli barilo vareso kai bushol pa chamos. So ashundea, thodea pesko pa chamos, ai o pa chamos kai thodea la kerdea aksion. Dea la vareso te jal angle te kerel vareso. So ashunes, trubul te keres. Ai kadea phenel e vorba. Nai ferdi te ashunes, ma trubul te keres vareso. Aksiona mangel o Del. So ashunes te lel traio. Ai voi kacha juvli kadea kerdea. Me mishti ma ajes. Marka o narodo te ashavel ama. Kai jala o Yesus, kutse kamav te resav. Kai resela o Yesus, kutse kamav. Sode hava chino, sode manush ashaven ama. Me ajes kamav te azbav le Kristos. Ajes ker sar kadea juvli. So avela, kai avela o Yesus, kutse kamav te avav me. Kai avela o Yesus, so godi ashavel ama, me jav angle ke kamav te azbav le Kristos. Ai kado manga pe cho traio, ajes azba le Kristos che pachamasa. Kam nashti azbasa les che vastensa sar azbadea les voi, ma che rudjimasa le pachamasko sai azbas le Kristos, ai sai anel tuke cho liako, chi situasiona sai parudjol akana. Po momento, ane ek segundo, sai parudjol. So zumadean bershensa, so zumadean shonensa, so zumadean che lovensa, so zumadean che vortakonsa, le Kristosa sai. Dav tu muri vorba ke kacha juvli phenel amenge ke voi kadea kerdea, kadea anklistea lake. Sas la manush kai ashavenas la. Sas la narodo kai ashavenas la. Ma voi dea pe yekhake te azbal le Kristos. Ajes de tu yekhake. Muro pral, muri phei, na besh kadea. Na besh ane che dar, ane cho nekazo, ane cho nasvalimos, chi janav so phandel tu, ma ajes vushti, ai phen, ajes azbav le Kristos. Me java kutse kai avela vo, kutse kai resela. Janav ke si te azbav les, ai si te sastiovav. Shtarto punto, astardea le Kristos, ramol pe ke resli, kerdea sar kerdea, resli. Ai poshto punto baro, anzardea o vas, ai azbadea les. Ajes ker sar kadea juvli, anzar cho vas ano pachamos, ando rudjimos, ai azba le Kristos. Ai kado mangav pe sa amare nasvale, pe Sud Amerika, kai godi si nasvalimos, kai godi si nekazo, kai godi si asoa, kai godi si dar, kai godi si chino. Kon godi ashunel akana, te anzarel pesko vas ai te azbal le Kristos ano pachamos. Kado si muro rudjimos, ai kado mangav. Eta kadea storia, chi kamav te jav mai dur. Kacha storia sikavel amenge pa ek juvli kai azbadea le Kristos. Ajes kado Yesus pasha amende lo, ai pasha tute lo akana. Chi mekel tu, ajes lo mashkar amende, ai ek chinoro rudjimos, anda sa cho ilo pachamasa, na bare vorbi, anda sa cho ilo mangel o Del. Azba le Kristos. Ai kamav te phanaves che akha mansa akana, tu, cho kher, chi familia, ai kamav te phenav tuke kako divano. pašo paša Yesus. Paša Yesus si tuke mišto, paša Yesus si čo can. Kotse si te sasťos, kotse si te liberios, kotse si te ankel ek zor ana Yesus, ai del ane čo traio, del ane či familia, del ane če šave, ai anel tuke so trubul tu. Eta o testimonio kadala pheako. Adjes, ker sa te avel ino sas paša mande, ai te del voi kado testimonio te phenel so kerdea lake o Kristo. Sas nasuali, ašungja pa Yesus, pašili paša Yesus, azbadja le Yesusos, ai adjes sastili. Te keres avi tu sar kerdea kača phe, dav tu muri vorba ke sasťos. Kames te phanaves če akha, ai ano pačamos keres kado rudžimos manca, ai kado rudžimos mangav les pe Sud Amerika, pe sako nasualimos. Ai si ek phral ano Francuzo, kaj si ano Švajci, kaj bušol Beo, mangle rudžimos, o Jani le Venusosko ramosardja mange, ai mangel rudžimos. Ai manglemas te phanaves če akha. Muro Del, muro Dad. Ano anav če šavesko Yesus. Či vorba phenel ke o Yesus lo katar godi, kana godi, adjes Yesus. Ano pačamos mure phralenca, mure pheanca. Kamas te azbas tu. Kamas te parues e situaciona, ai kamav te anes amenge o liako. Kamav te avav kotse kaj san tu. Či mai kamav te mekav tu. Kamav te bešav ane či prezencia, kotse si muro can, kotse sasťuvav, kotse ma naj dar, kotse ma naj asua. Adjes šinavav či prezencia. Šinavav Yesus te azbas le nasualen. Šinavav Yesus kaj si nekežime, kaj si dukhade. Te aves Yesus, ai kodola manuš te azban tu. Te aves ane lengo kher, te aves ane lengi soba, te aves kotse ane l špiti kaj le. Ai mangav Yesus, azba le Yesus. Ai vi von te azban tu pačamasa, ke sako buči kerdžol ano pačamos. Či dikhas tu amare akhenca, ma amare pačamasa, amare rudžimos le pačamasko, sai azbas čo ilo, sai azbas tu Yesus. Ana kodja adjes, muro phral, muri phe, pašo paša Yesus. Trubul tu o Yesus, o Yesus si sa, o Yesus si čo liako, o Yesus si čo dohtoro, na mai chači vremia sar zumadja kača phe, na mai cha če love varekaj, na mai cha či vremia pel manuš, ai džin pel manuš, le manuš dukhaven tu, le neamuri meken tu, ma vo či mekel tu. Vo či žal tar tutar. Adjes ašungjan leski vorba. Leski vorba adjes anel tuke e prezencia le Devleski ane čo kher, ane čo traio, adjes čo vas pe late, ano pačamos, ano rudžimos, azba le Kristos. O Yesus si čo liako, o Yesus si čo dohtoro. Yesus, de ane l khera kaj si nasuale. Yesus, de ane l špiti kaj si amare rom, kaj si amari kompania. Trubus ame Yesus, trubul ame či prezencia, naj amenge mišto bi tuko. Amaro can si kotse kaj san tu. Adjes Devla, kamas te najsis tuke ana čo šavo Yesus. Najs tuke ana kado djes benime, suncome, ai pača, o raduimos, o sastimos te aven ane tumare khera, ane tumare traiura. Kaj godi si asua, te parudžol ano asamos, ano raduimos, kaj si nasualimos, te parudžol ano sastimos, kaj si dar, te avel e pača, e odina, ai najs tuke ana kado djes benime. Kado djes e prezencia le Devleski te avel tumenca ane tumaro komerso, ane tumare matori, ane tumaro traio, pe tumare šave, pe tumare nepoci. Ai šinavav so šinavav mange, o mištimos, e pača, e odina, adjes kamav te na mekes le Kristos. Sar kača žuvli, kaj resela o Yesus, mela ma pala leste, azbav les. Adjes azba le Kristos, ai na mek les, na mek les, na mek les. Tho vas pe leste ai ker les. Mekav tumen ane pača le Devleski, ano suncomos le Devlesko, adjes či de ča familia, či de če kheres, ai mai tegar avela rudžimata. Kamas pale te las ame ano rudžimos, kamav te šinavav pe tumare forura, pe tumaro cem, pe tumari kompania. O rat le Kristosko te vušaravel tumaro traio, ai tumare familien. Kado mangav vi po Francuzo, pa amaro Pariš, pa amari kompania, e protekciona, o rat le Kristosko te avel pe amende, ai vi pe tumende, kaj godi avena. Shalom, E pacha le Devleski te avel tumenca, o Del te sunchol tume. Amen.